Re tlo fa lentswe la Modimo ho ya ka ditshwantsho. Ya nang le wena letsatsing la kajeno ke Moefangedi Thabo Mafike. Ba bang ba re moruti, ba bang ba re moapostola, but taba e kgolo ke Thabo Mafike a nang le wena. Mona re bona ngwana Modimo e leng hore pelo ya hae e hulwa ka ntlha dipedi. Diabolosi o batla mo sebeletse, Modimo le yena o batla ngwana wa hae. Ha ngwana wa hae a inehela o e mobe, se etsahalang se ba sebe haholo. E ba taba e tjena moo e leng hore ho kena meya e mebe jwalo ka moya wa bopikoko, boikgantsho. Pikoko e kgaba ka masiba, moya wa bopudi ka hare ho yena, moya wa nowa wa leshano, moya wa senkankane, moya wa fariki. Fariki e tiela nthong tsohle, e ja tsohle, e kena hohle. That is why o tla fumana motho e se le letawa, o sa ya feba ka mona, o etsang hobane fariki e ja ntho enngwe le enngwe e bonang, e pitika hohle diretseng mona, mme o tlo bone le nowa ke e jwalo feela. Ha moya wa Modimo motho ona lesedi la Modimo le motjhabela, e ba di a baya dintho tseo kaofela. Satane le yena wa baleha, meya yohle ya diabolosi ya baleha hobane lenyoloi la Modimo le lwanela motho enwa. Ha motho enwa e ba ngwana Modimo, a amohela morena Modimo, so e ba Modimo o leleka meya yohle le ditaba tsohle tsa Satane. Mme re bone ho rena moya Modimo, motho enwa a labalabela lentswe la Modimo, motho enwa a labalabela thato ya Modimo, a buswa ke Modimo ho tuka mollo wa moya o hallang pelong ya hae, e le hore Modimo mo hloletse, dintho tsohle di tlohile bophelong ba hae. Mme ha a tswela pele ka taba eo, a sa hodile mohaung, jwale a tseba hore Kreste o mo shwetse dibe tsa hae, a ya bo ditshebeletsong, a ikhodisa, a tswile dinthong tsa di-gambling, a tswile dinthong tse mpe tsohle, a tswile ho tsona, a dutse ho Kreste feela, a tseba le boleng ba Kreste bophelong ba hae. Le mohlang a hlokahalang a tlohang lefatsheng la ka kwano, motho enwa Modimo o kgona ho tseba hore kannete ke ya lehodimong hae haeso, lebitso la ka le ngodilwe bukeng ya bophelo jwalo ka lengolo lane la tshenolo le bolela. Mme o tla ba tseba hore lebitso la hae le ngotswe bukeng ya bophelo jwalo ka ngwana wa Modimo, lebitso la hae le ngodilwe mono. Mme taba e nngwe e kgolo ke hore o tla ba tseba hore jwalo ka Lazarus wa mofutsana a neng a ja makumane tafoleng ya morui, e be ba mohla a hlokahalang o dula sefubeng sa Abrahama, le yena ka tsela e tshwanang o tla ba dutse sefubeng sa Abrahama, kapa a dutse teroneng le morena Jesu, hobane eno ne le setshwantsho feela seo ho no etswa ka sona. E ba wa tseba hore ka letsatsi le leng jwalo ka monna yane a neng a entse dintho tse mpe, a re morena o nkgopole, sesingisang sa re o nkgopole ha o kena paradiesing. Ebe morena o tla mo hopola a ye hae haeso lehodimong. O ka amohela morena Jesu le wena kajeno. O ko nsale morao ka mantswe ana, o kwa bue ho tswa botebong ba pelo ya hao. Bua mantswe ana: ke bitswe ngwana wa hao, ngola lebitso la ka bukeng ya bophelo jwalo ka se ke hlalositse Ntate Modimo. Mme ke bitswe ngwana wa hao, ntshwarele dibe tsa ka tseo ke di hopolang le tseo ke sa di hopoleng. Morena ya lokileng, ke a leboha ho tshwarelwa ke wena ho bitswa ngwana wa hao, ka lebitso la Jesu Kreste morena wa rona, amen. O ka ba karolo ya Jesus Christ Ministry kapa hore etela tshebeletsong moo re ka o thusang kapa ho ruta ka lentswe la Modimo ka botebo, kapa wa re tshwara dinomong tsena 073 90 140. Wa kopana le Pastor kapa Apostle Thabo Mafike, o ka o thusa hore leeto la hao la bokreste e be leeto le matla. Morena a o etse hantle, morena a mpolokele wena, morena a mmatlafaletse wena. Re baeti, re ma-travelane mona lefatsheng a yang lehodimong. Ha bo rona ke lehodimong, ha hona kereke e tlo kenya lehodimong, ha hona
moruti a tla o kenya lehodimong, empa o kenywa ke Morena Jesu ka ho mo amohela pelong ya hao. Jwalo ka Bebele e tjho e re, ha hona ya ka tlang ho ntate ha e se ka nna. Jwale re tla ho Morena Modimo ka Morena Jesu, re tla ho yena ka Morena Jesu. Jesus Christ Ministry e moo ho ka o thusa ho tataisa hore o tle ho Morena Jesu, kapa o be le tlhakelo e tebileng bakeng sa bophelo ba hao. O phelela Modimo le ho mo sebeletsa ka lebitso la Kreste Morena. O ka re latela kapa wa fana ka di-comment moo, ra utlwa hore na re ka o fumana kae. Etse o kgotso. Mametse